I want to ask the secular officers or anybody out who are not evangelists and missions this question. आङो दिनै बे जथुम्मानि गेजेराव जेसेबां बेबायदि सेकुलार बेबायदि गुबुन इसोरनि खामानि बेबायदि हिसाबै मावै बाहेराव जेसेबां मावग्रा गुबुन मानसिफोर आं नोंथांमोननि थाखाय बे सोंलुखौ सोंनो नागिरदों To how many people have you shared the gospel? Just 1 minute. जायफ्रा इभान्जेलिस्ट मिशनारि गिर्जानि जेबो बिबान मावा नोंथांमोननि थाखाय बे सोंलुआ बेनो नोंथांमोना साबसे मानसिनो जिसु ख्रिस्टनि सोमोन्दै साखि होखो खिन्थाखो I'm delighted to see faithful mothers attending church and praying. But I want to ask, to how many people have you shared the gospel outside of your home? नोंथांमोननि गिर्जानि बाहेराव नोंथांमोननि साबैसेया साबसे मानसिनो जिसु ख्रिस्टनि गाहाम रादाबखौ नोंथाङा खिन्थाखो At मिथिहोखो least have you told them that Jesus loves you, Jesus died on the cross? खमसे खम नोंथांमोना माब्लाबा सोरनोबा बुंफेरनाय मा जिसु ख्रिस्टआ नोंखौ अनो बिनि थाखायनो बे क्रुस दंफाङाव थैदों होननानै सोरजोंबा सोरनिबा जिउआव बुंफेरबाय ना In fact, somebody says that if every Christian has only one person to Christ, the whole world might be now converted. दा सासे मानसिया बेबायदिबो बुंदों जुदि साफ्रोमबो जिसु ख्रिस्टखौ फोथायग्रा मानसिफ्रा खमसे खम सासे मानसिखौ जुदि ख्रिस्टखौ मोनहोनो हायोब्ला दासिमहालागै जोङो बुहुमनि गासै सुबुंफोरखौनो जोङो ख्रिस्टनियाव जों लाबोजोबनो हासिगौमोन होननानै One day I met a military officer. आं सानसेखालि सासे बेबायदि पुलिस अफिसार मिलिटारि अफिसार आं लोगो मोनदोंमोन We were praying together for one person who was sick. सासे लोमजानाय मानसिनि थाखाय सासे बेमार जाना थानाय मानसिनि थाखाय जोङो लोगोसे आर'ज खालामदोंमोन And all of us were theological teachers from Bible college. आरो जों गासैयाबो जोङो बेबायदि थिय'लजिकेल कलेजनि जों फोरोंगिरिफोरमोन And he challenged us in that family. आरो बै न'खराव बे आर्मि अफिसारा जोंखौहाय बेबायदि चेलेन्ज खालामदों You are Bible college students, you are well-trained people. How many tracts, Bible tracts have been distributed? नोंसोरो बाइबेल कलेजनि फोरोंगिरिफोर फरायसाफोर नोंसोरो साबैसे मानसिफोरनो गस्पेल ट्रेक्स गाहाम रादाब फोसावनाय बे लिरनाय बिलाइफोरखौ नोंसोरो साबसे मानसिनो बिलाइखो होननानै He said that he has distributed about 1 lakh of Bible tracts in the army camp. बिथाङा बुंदों सासे आर्मि अफिसार जानानैबो बिथाङा खमसे खम 1 लाखसो बिथाङा टेक्सफोरखौ राननानै होबाय होननानै खिन्थादों And he called one of his bodyguards. Come here. आरो बे गावनि सासे बडिगार्डखौ लिंहरदों फै बेयाव फैसाय होननानै Don't bring your gun. Keep your gun and come here. नोंनि सिलाइखौ लाबोफानाङा सिलाइखौ दोन ओमफ्राय बेयाव फै And he told us, this man was born again when I shared the gospel. नै बे मानसियानो जेब्ला आङो बेनि इसोरनि गाहाम रादाबखौ खोन्थादोंमोन बेयो गोदान जोनोम मोनदोंमोन बासायजादोंमोन If we are revived, every Christian has a responsibility to share the gospel. जुदि जोङो थारैनो समायनो जिउआव सिरि मोनबायब्ला जों साफ्रोमहाबो बे इसोरनि गाहाम रादाबखौ फोसावनायनि जोंहा बिबान दङ Until we take the responsibility that if I don't do, they will not do. If I don't share the gospel, this man or this woman will not be saved. The world will not be saved. जेब्लासिमहालागै जोङो बेबायदि जोङो गाव गाव साफ्रोमबो दायथ' लानाय नङा जेनेबा आं खिन्थायाब्ला बियो थैलांसिगोन आं मावाब्ला सोर मावबावनो आं थाङाब्ला सोर थांबावनो जेब्लासिमहालागै जों बेबायदि साफा साफ्रोमबो बिबान लानाय नङा संसारनि मानसिफ्रा बासायजालाबानो बिसोरो गोमालांगोन I heard that one Mizoram IAS officer was posted in Difu some years ago. आङो मोनसे समाव खोनादोंमोन मिज'रामनि सासे आइएएस अफिसारा दिपुआवहाय बियो पस्टिं खालामनानै थुनो जादोंमोन I heard it from somebody. आं गुबुन सासे मानसिनिफ्रायसो खोनानाय बियो It must be long years ago. जानो हागौ बियो गोबाव बोसोर जालांबाय So when he came to Difu, he did not see school. There was no education. People were so backward. जेब्ला बिथाङा दिपुआवहाय थुनो जादों फैनांदों बे समाव नुफैदों बेयाव खुनु स्कुल बायदिसिना बेबायदि जेबो बेबायदि खाबुफोरानो गैया And the Christians were none, or the Christians were very less. None. Nobody, or there was बेवहाय less. खुनु ख्रिस्टान होननायानो गैया खोब खम So after that, he decided to retire from the office. दा बेनिखायनो बियो मोनसे थिरांथा लाबाय बियो अफिसनिफ्राय बियो ओंखारसिगोन आजिरा लासिगोन And the most prestigious job in India he left. आरो भारताव बयनिख्रुइबो एकदम बेसेन गोसासिन मान सन्मान गोनांसिन बे गावनि साख्रिखौ बे नागारासै He took one old cycle. बेयो गंसे पुराना साइकेल लायासै He traveled sharing the gospel. आरो बे साइकेलजोंनो बेबायदि सोरगिदिं मानसिफोरनो बियो इसोरनि गाहाम रादाबखौ फोसावबायनो हमासै You ask me why. नोंथांमोना
I know. angko senglu dalam kena. But I can tell that something is happening within. 나타야 너랑 뭐나 라이치야? 비타민 싱어 먹어 뭐세 자타이자들. We need to think seriously about missions this afternoon. 왜 사주고서 뭐 제가 이선이 보살까만은 있다가 좀 거쳐오고 사는 남성이 만나라. We need to learn to give. We need to learn to give our life. We need to learn to give our wealth and money to the mission. 제가 왜 미션 가만히 있다가 좀 지본들이 다가고 있다더니 저는 전부터 저 가서이고 좀 하는 사람 남성은 What is invested in winning the soul, what is invested in missions will last forever. 마치고도 아트마바사이나요 미션 가만히요 다가고 있다가나야 미에 오라야 이주감이 점이다가야 넌 정말 세다가 How can we do missions greater than what we are doing today? 너네 좀 내리메리 이선이 가만히 보살 가만히 그 먹을 타든 이거 좀 마블과 좀 당신의 계획신의 좀 뭐나 하든 I have been just calculating that you have about 40,000 church members. Is it true or not? I found it. ang isi unu mana hisab kalamkan umnare laden tinaba dang pangmanya kasai 40,000 sesedera pordong unane ang umnane hisab kalana laden ang mitya biya cika tanasa yakai So if there are 40,000 church members, and if everyone is giving 10 rupees every week for mission, only 10 rupees in a week. jadi 40,000 sedrama jangni BBC ni kasai mondoli purgo mondoli ni sedrama 40,000 lah jadi 10,000 sapramba sedrama 10 rupees 10 jadi rupees. Okay. bebede 10 taka 10,000 mission kamani takai hubla Then we get 4 lakhs in a week. 내가 10,000는 4락 타가자 이정도고 hisab kalana manne So in one month, 16 lakhs. 아래 마스 문자 화이정은 솔로락 타가자 내고요 If everybody gives just little, every one of us, I must give. I have to give something. 저리 사프람부 안부 이시 마마무세 그타네 아무 엄세 그타는 안거 누나네 저리 사프람부 이시 흘라이 And if 16 lakhs are used for sending missionary, one missionary can be given 10,000, and we will have 160 missionaries. 저리 정어 베베리 솔로락 다음 주에 마사오는 베기리 도스타카서 흔히는 이스방다 이블라 베가서 타가고 저리 정 사세 에반젤리스 도사라로 너저리 도사자 허블라고 정아 how many 160. 140종 미셔너리 포정라는 아예 10 rupees. 접하세요 사세 그들마야 도스타카로 하나고 Is there any church member who cannot give 10 rupees in a week? 베베리 정리계적으로 그들마 좀 그만 접하세요 맞죠 도스타카로 되고 미션 가만히 있다니 그는 아이동원아마 If you are a church member and then you are not willing to give 10 rupees for mission every week, then I don't understand. 저리는 하나 문세계전이 서들마다 너네가 이선이 라이전이 가만히 있다가 접하세요 도스타카 고볼 하는 것은 그야봐 안구지는 할래 너가 마버딘 만시자크 We need to learn to be responsible for mission. 내가 왜 이선이 벌써들이다가 정다이 톨하는 사람난다 I don't know here, but in Manipur and Nagaland, the church members have been spending money after money for big buildings. 아마 너한번에 배우니 타사리고 안미지 않아서 전에 머니볼 나갈렌 프라하이 전에 게자프라 베베리 그만 기릿 베베리 빌딩 기릿 노폴 노네오 그만 타가더니 가든 They are proud that they can have the biggest church and they can have the best musical instrument. 알아 너네 베베리 오가나이다들 베베리 기릿 게자 로나노이 정리 베리 게자 미리 정리하는 게자는 게레층 정리하는 삽층 담그라 대그라 가세고 수비다바 동어 메고 라나네 되네 게자든 And they hardly send 2 or 3 missionaries for 1 or 2 events. 아라베베리 몬돌리프라 그노로컴의 사나이키 사탐스로 미시나리 그 비타문아 And some big officers, some even military men are willing to offer for big celebration, Golden Jubilee, Silver Jubilee, or so many other programs. They are willing to offer 10,000, 20,000, 1 lakh, 2 lakhs. 그방 베베리 구분 폴리스 밀리터리 바디 컴니 베베리 그저 타가네 오피서프라 마바버스 주블리 마바무세 프로그램 다들 비어가이 디스르 기들 에모 베베리 지르자 메리티르자 마시르자 세럭 네럭 다음 미상무나 단 하드 Well, when we say give something for mission, it bends the heart of the people. 나타이 베베리 마스코나 제블라정은 이선이 보살 카마는 이다가 미션 카마는 이다가 이세 랑아리 모델 흐르 함라 미스를 루쇼하이 사나이만을 딕다르만을 We talked this morning how to be blessed, prosperous. 너네 풍하우정은 마블 블라정 이선이 파이 뭐를 만나면 정적과 강나하건 베비스고 라하는 정나이 정만
We need to teach our children to give. जोङो जोंनि फिसाफोरखौबो दानिफ्रायनो जोङो होनोबो जों फोरोंनांसिगौ Instead of leaving them big houses, big lands, just teach them how to give when they are young. जोङो बिसोरखौ उन्दै समावनो बिसोरखौहाय बेबायदि गिदिर न'फ्राव आरामै थानाय मानाय बेफोरखौ फोरोङा लाबानो होनो थाखाय जों फोरोंजेननांगौ And they will be more prosperous than you. आरो जेब्ला जों बेखौ फोरोंनानै बे गथ'फ्रा मावगोन जोंनि गथ'फ्रा फिसाफ्रा नोंथांनिख्रुइ बिसोरो जौगाखांसिननाय मानसिफोर जाहैगोन If we wait to give only when we become rich, when we have much, we will never give. जोङो लाख बेबायदि थाखा मोनजासे नङाब्ला धोनि बेबायदि गोनां जाजासे जों नेबाय थाब्ला जों माब्लाबाबो जों होनो हानाय नङा God says, give me your best. इसोरा बुङो नोंसोरनि साबसिनखौ नोङो आंनो हो And I will return to you the best. आरो आंबो नोंनो साबसिनखौनो होगोन But we want to give the remaining money. Whatever is spent for our family, whatever is spent for myself, what is remain, we want to give to the mission. नाथाय जोङो माबायदि इसोरनो दान होयो होनब्ला जोंनि गासै नांगौफोरखौ नांगौनि थाखाय गासैखौबो बाहायजोबनानै साबसिनफोरखौ गारजोबनानै जेब्ला एसे आग्लायबाय बे आग्लायनायफोरखौ जोङो इसोरनि खामानिनि थाखाय जों होयो I also have been pastoring for this 13 years, so I know that most of the offering collections are coins and 10 rupees. आंबो बाइबेल कलेजाव फोरोंनायजों लोगोसे आङो बेबायदि गिर्जानि फास्टरबो जानायखाय आं बेखौ मोजाङै मिथिगौ गोबां समाव जोंनि होनायफ्रा दाबोनो बे कइन्स खुस्रा फैसा बेबायदि फिसा फिसा फैसा बांसिन जायो And so many notes are torn. आरो गोबां बे लेखा बिलाइ बे फैसाफ्रा बेबायदि जिफ्रुहांलायनाय जिहांलायनाय If we are giving what is remaining, what we don't like, and asking God to bless us, do you think God will bless us? जुदि जोङो बबेया उन्दैसिन उदायसिना जिफ्रांलायनाय बेफोरखौसो होयोब्ला जों इसोरनिफ्राय जों माब्रैथो बोर आसा खालामनो हागौ Somebody says that because of giving for mission, because of giving to somebody, until you say, oh, I cannot buy something for my family. बेबायदि बाथ्रा बुंनाय आङो बे मिशन खामानिनि थाखाय बिदि बिदि होनायखायनो आङो नै बिदि खामानिखौ मावनो हायाखै बिदि न' लुनो साननायखौ लुनो हायाखै You have never started giving for the Lord. बेबायदि साननाय फैब्ला बेबायदि साननायजों नोंथाङा माब्लाबा फोरबोनि थाखाय होनो हानाय When you say, I want to buy a car, I have to do that one, but I have given for mission, so I am walking. जुदि नोंथाङा सानोब्ला आङो नै बेखौ बिदि खालामनांगौ आरो आं इसेखिनि मिशन खामानिनि थाखाय हरनायखाय आं दिनै बिदि थाबायनानैसो सोलिलाङो You have started giving. When you say that I have given money for somebody, so I am eating bad curry today, you have started giving. जुदि नोंथाङा आङो सोरनिबा सासे नांगौहाय आङो हरनायनि थाखाय आं दिनै नै बिदि बिदिसो ओंख्रि जानांबाय बेबायदि सानोब्ला And let me just close you with one story. मोनसे सल' बुंनानै आङो फोजोबनोसै This is from a small village in Germany some years ago. माखासे बोसोरफोर सिगां जार्मानाव जानाय बेयो मोनसे जाथाय There was a big revival in Germany. जार्मानावहाय मोनसे गिदिर जिउ सिरि मोननाय बेबायदि जादोंमोन In a small village. मोनसे फिसा गामियाव Village name is called Hernhard. गामिनि मुङा हार्नहार्ट And this village started praying, started reading the Bible. आरो बे फिसा गामिया बिसोरो आर'ज खालामनो बिसोरो हमजेनासै जागायजेनासै And in 1928, they first had a mission meeting. आरो बिसोरो बेबायदि मोनसे मिशन इसोरनि खामानि परिचर्या मावनायनि मोनसे मिटिं बिसोरो खालामासै This village had about 60 houses only. बे गामिहा खालि 60थाल' नखरफोर दंमोन This village that has 60 houses, in 25 years, their villages have reached all over the world. बे फिसा गामि जि गामिहा बेबायदि 25 बोसोरनि गेजेरावनो बे 60थासोल' नखर थानाया गासै बुहुमाव बिसोरो सहैनो हादोंमोन And one writer says like this. सासे लिरगिरिया बेबायदि बुंदोंमोन This small church in 20 years going to be more missions than the whole evangelical church in 200 years. 200 बोसोरसोआव गासै इभान्जेलिकेल मण्डलीफोरा जेरैबायदि मिशन खामानि मावदों बे फिसा मण्डलीया नै बेखिनि 25 बोसोरसो समाव बेबायदि बिसोरो मावदों होननानै Missions is not due to lack of money. Missions is due to lack of committed people. मिशन खामानिया बे रांखावरिनि आंखालनि थाखाय बे जौगायाखै बेबायदि नङा नाथाय गोबां बेबायदि गावखौ
보라 있어는 베베데 고타이나이 만시 그인이 다데 비다든 When God is not here, when our hearts are not convicted of sin, there will be no patience for missions. যদি नोंथांनि आंनि जिबनाव जुदि इसोरा गैयाब्ला आरो जोङो गावनि जिबननि अबस्थाखौ जुदि जोङो मोनदांनो सिनायनो रोङाब्ला जोङो माब्लाबाबो मिशन खामानिनि थाखाय जोङो जेबो नांजानाय मोननाय नङा If there is revival, there will be missions. आरो जुदि जिउ सिरि मोननाया जाबायब्ला बेवहाय इसोरनि परिसरजा बेयो फैखागोन If there is no desire for missions, and you are sitting here this morning, जुदि नोंथाङा बेयाव जिरायनानैबो बेबायदि इसोरनि परिसरनि थाखाय जेबो बेबायदि हामलायनाय गैयाब्ला I want you to think twice. आङो नोंथांखौ नैथि बारनि थाखाय एसे सानजाबावनो लुबैदों Has God really touched you? नोंथांखौ थारैनो इसोरनि रावा नोंथांनि गोसोआव दिनैहाय Have you really come to Christ? नोंथाङा थारैनो जिसु खृष्टनाव फैबायना Have you really understood what salvation means? नोंथाङा थारैनो परित्राण माने मा बेखौ बुजिनो मोनबायना And if we want revival, आरो जुदि जोङो जोंनि गेजेराव जिउ सिरि मोननायखौ जाजानो लुबैयोब्ला we need to come to the Lord. जोङो फोरबोनि खाथियाव जों फैनांगोन Shall we all stand wherever we are and pray? जोङो जायखि जेरावखि थाया मानो जों बयबो जों गसंनि जों बयबो लोगोसे जों गसंनि जों जेरावखि थाया मानो जों बयबो गसंनि Good opportunities and beautiful times come and go. बेबायदि समायना मोजां खाबुफोरा फैयो आरो थाङो The time to make decisions don't all the time come. बेबायदि थिरांथा लानानै समफ्रा अरायबो बेयाव फैबाय थाया And if God speaks to you this afternoon, जुदि इसोरा नोंथांनि जिबनाव नोंथांनि गोसोआव खोथा बुंदोंब्ला and you feel that you are failing to some extent in mission and also in spiritual life, जुदि नोंथाङा नोंथांनि आत्मिक जिबनाव आरो इसोरनि परिसरजा खामानि मावनांगौ बबेबा बिथिङाव फेलें जानायखौ नोंथाङा मोनदांदोंब्ला whenever mission is spoken, whenever evangelism is taught, you don't feel anything in your heart. जुदि नोंथाङा बेबायदि मिशन इसोरनि खामानि फोसाबनाय खामानि रायज्लायनायावबो नोंथाङा जेबो बेबायदि मोनदाङाब्ला बुजियाब्ला And if you are one of the persons here who have never shared the gospel to anyone, आरो जुदि नोंथाङा दिनै बे जुथुमनायनि गेजेराव बेबायदि व्यक्तिब्ला जाय व्यक्तिया रावबो सासेनोबो माब्लाबाबो जिसु ख्रिस्टनि गाहाम खौरांखौ खिन्थाफेराखै बेबायदि नोंथाङा जानानै दङब्ला and something is wrong with you, something is wrong with me. जुदि जोङो बेयाव जुदि जों फेलें जादोंब्ला नोंथां आरो आं जोङो What's the जोंनि माबा मोनसे गोरोन्थि दङ Having so many people here and not willing to share the gospel, not willing to give permission. जोङो बेवहाय दिनै एसेबां मानसि जानानैबो जोङो इसोरनि गाहाम रावखौ फोसावनो गोसो जायाब्ला इसोरनि मिशन खामानिनि थाखाय जों होनो गोसो जायाब्ला Let's bow our heads. जों खर' गंलायनि Let's close our eyes. जोंनि मेगनफोरखौ जों मोखेबनि Let us meditate and let us ask the question to ourselves. जों गाव गावखौनो जों मोनसे सोंलु खालामनानै नायनो Let us ask, Lord, have I truly come to you? जोङो सोंनि प्रभु आं गुबैयैनो नोंनियाव फैनो हाबायना Or have I gone too far away from you? ना आङो नोंनिफ्राय गोजानद्राय जानानै थांबाय What is my spiritual status? दिनै आंनि आत्मिक जिबननि अबस्थाया थासारिया दिनै माबायदि जानानै दङ Why I have no desire for mission? आंनि गोसोआवलाय मानोथो इसोरनि खामानिनि फारसे एसेबो हामलायनाय गांनाय गैया Why is there no love for the lost soul? मानोथो दिनै आंनि जिबनावलाय गोमानाय जिउफोरनि थाखाय एसेबो अनखांनाय सोमजियाखै Have I been forgiven of my sins? आंनि पापफ्रा थारैनो निमाहा होजाबाय ना If my sins are forgiven, जुदि आंनि पापफ्रा निमाहा होजाबायब्ला if I am born again, जुदि आङो गोदान जोनोम मोनबायब्ला why is no desire for mission? मानोथो आंलाय बे मिशन इसोरनि खामानिनि थाखाय एसेबो गोसो जाया And if you are asking that question, आरो जुदि नोंथाङा बे सोंलुखौ सोंदोंब्ला you are asking the right question. जुदि नोंथाङा बे सोंलुखौनो सोंदोंब्ला नोंथाङा सैथो गुबै सोंलुखौनो नोंथाङा सोंदों You can say, I don't care for mission and I don't need. जुदि नोंथाङा सानोब्ला आङो मिशन खामानिखौ जेबो नांगौ आरो बे आंनि गोनांथिबो नङा Or you can say, let me do something today. आरो बिनि सोलाय नोंथाङा बुंगोन नामा आङो दिनै बेनि थाखाय माबा मोनसे मावनांगौ Let me leave this place with something in my heart for the mission. आङो दिनै बे जायगाखौ बे मिशननि थाखाय आंनि गोसोआव माबा मोनसे बिबान लानानैसो आङो नागारनानै थांसिगोन सानोब्ला I want to ask few questions to different people. आङो गुबुन गुबुन हान्जानि मानसिफोरनि थाखाय माखासे सोंलुफोर सोंनो हास्थायदों Have you been born again? नोंथाङा गोदान जोनोम जाबाय ना And to some people,
Are you willing to consecrate your life for mission? 아왜 그분 만시분의 자리에 양생고 승나 하사이든 너가 너의 지분도 이선이 버리서다는 자들 이선이 가만히 자들 너가 바우는 것을 동원하 You may be young, you may be old. 너가 절로스클라이와 보시다 낸 자들 Are you willing to say, "Here am I, send me, Lord"? 너가 보는 것을 자끝나 벌고 아무 배우는 동안 너가 거친 헛 Or are there some people who say, "I cannot go now, but I am willing to support missionaries"? 아래 배우 하나는 한번에 서로 매버리 문건나 상건나 내가 매버리 미셔너리 커뮤니티 사이에 아무 매버리 해바사 호들 With the little amount I'm earning, I'm going to support missionaries. 아무 지세 가만히 자기 미니파이는 아무 미셔너리 커뮤니티 사이에 아무 나안 하시고 Would you like to make the decision this afternoon? 왜 산지부 소모 너탕아 베트남 갖고 And 나나 remember, God will bless you. 아래 배고 너탕아 무서워라 내 이스라는 하고 God has never disappointed people who give for mission. 자이 만치 브라 이스네 커뮤니티 사이에 이스네 라이스네 사이에 다는 데 만치 벌고 비에 니라사 칼라마테 Giving to God is not losing. 이스네 하나야 비에 그만한 상나이 농하 Giving to God is blessing. 이스네 하나야 비에 뭐지 벌스 And if there is anyone among us this afternoon who wants to say, "I want to be born again. My heart is convicted of my sins. I want to accept Jesus Christ and leave this place." jadi biar dosa ini kita serba berbeda macam tu apa? Anga mabla apa berbeda gedang dalam tak perlu. Bini tak kena bersanjung bersama. Bini semua anga Yesus Kristus ni apa yang ada? Anga gedang dalam dalam hati ada. Gedang dalam dalam ni saya anga berjaya ke pun akan nanti tanggal. Berbeda cerita tak ada kamu apa? Everybody, let's close our eyes. and Siapa bow our yang heads. mengikut ko makcip nanti tanggal. No one looking around. Rawa rawa dan itu. And if you're one of them, and you would like to come out here and pray together for the last moment, make that decision. jadi nengkamuna serba 매 사건이 많지구나. 아무튼 그다음 전에 당근 레벨 시키는 거 맞는구나. God is looking at you. 이스라엘은 상고 나이거든. Please come forward. You want to be born again. 나타나 주리 그다음 전에 아무 그다음 전에 라시건 만에 찾는구나. 나타나 시간 뒤 아홉 You need salvation. 나타나 전에 바사이잖아요 나고. I'm talking to people who have never been born again. 아무 베베리 마치고 고세 보던 제가 마블라 바바 예수 그리스도고 나서 배에 그다음 전에 잡혀 가게 오베보다 만나게. Wherever you are, the space is small, but you can come forward and we will pray. 나타나 지라피 가야만은 주리 자기한테 이세 그게 마블 블라보 나타나 시간 뒤 아홉 번나 하게. Is there anyone, सर्वादमोना God, if God is calling you, jadi isora nangkau ling naik kau nangkau nadem bela come forward. sikam tinggal baik. Wherever you are, Nangkau dia rakit saya mana? God does not always talk to us. God does not always convict our heart. Isora orang isombo jeblai bebiar jenis papur tu biar bebede jengkau hai senai ne bebede pasal kau hai saya. I know many of you were not here last night and yesterday. Kami juga nangkau ni kebanga, maya ada siang ni saya sembroh hai siang ni sembroh nangkau mana kebanga biaman. And you will not be here tonight. Ada tu ni mana boleh kau nangkau abu nai nonga. If you want to make that decision, please come forward. Jadi nangkau ni siang nangkau lana, gesar tu ngobla nangkau siang ting on mana ikut trip ini. Whoever wants to join, please come. सर्वपुर भाग लगा के से बोला सिगाम के कोई God works in our hearts, God every time. I see people coming. हमें बेबडी मानसिफोर रावबाय परे कुनुदे इसरा अरायबो जेब्लायबो बियो मानसिफोरनि जिबनाव बे खामानि मावबाय थाया Yes, we will wait for you. It's an important decision you are making before God. नोंथाङा जे थिरांथाखौ लादों नोंथाङा बेखौ इसोरनि सिङावसो लानाय जादों आरो नोंथाङा मोनसे गोनांथार थिरांथा लानायनि सम बेयो Yeah, come forward here and stand here. सिगांथिं फै सिगांथिं आवगाय फै Let us make this a very important moment for all of us. बे समखौ जों बयनिबो थाखाय मोनसे गोनांथार जोङो सम खालामनि And some of you can join saying, I'm a born again believer. Now I want to give myself for mission. I want to commit my life for God's mission. And if you're one of them, you can also join with this. आरो जुदि नोंथाङा बेबायदि हानजानि मानसिब्ला आङो सासे गोदान जोनोम जानाय मानसि आङो जिसु ख्रिस्टखौ लोगो मोनबाय नाथाय आङो दिनै मिशन खामानिनि थाखाय आङो फेलें जादों Let us surrender our life. जोंनि जिबनफोरखौ जों फरगनो गथायनि Please come forward. I see people coming. जुदि नोंथाङा गोदान जोनोम जानानै गावनि जिबनखौ फरगनो थाखाय
थाखाय गथायनो हायाखैब्ला दिनै नोंथाङा आवगायबो गावनि जिबनखौ फोरमायनो गथायखै Let's all close our eyes, let's bow our heads, जों बयबो मोखि मानिनो थागोन खर' गंग्लायनो थागोन and give way for people who are coming out. जोङो जायफ्रा फैगासिनो दङ बिसोरखौ जोङो लामा नायदों There are people who have sinned against God and who never have come to the Lord and who have gone far away from the Lord. बेबायदि इसोरखौ मिथिखानानैबो बेबायदि हा मावनानै इसोरनिफ्राय जानगाराव थांनाय मानसिफ्राबो आरो नोंथाङा जुदि जिसु ख्रिस्टनियाव नोंथाङा गावनि जिबनखौ होफिननो हायाखैब्ला And they never feel the need of the gospel. आरो नोंथाङा माब्लाबाबो गाहामफ्राखौ फोसावनांगौनि गोनांथिखौ सानफेराखैब्ला बुजिफेराखैब्ला And there may be some people who are here just to come and see the program. आरो जानो हागौ बे जथुम्मानि गेजेराव बेबायदि मानसिफोर थानो हागौ खालि बे जागरण सभाखौ फैनानै जास्ट नायनोल' थाखाय फैदों But if you feel that you need salvation now, and this may be your last opportunity, नाथाय बे मुगायाव जुदि नोंथाङा जिबनाव मोनदांदोंब्ला बे आंनि जिबनावबो आं बासायजानांसिगोन जानो हागौ बे मुगाया नोंथांनि थाखाय मोनसे जोबथा मुगा जानो हागौ wherever you are, नोंथाङा जेराव थाया मानो सिगांथिं आवगायबोनो हागोन जों आर'ज खालामगोन I see people breaking their hearts and coming to the Lord. बेबायदि गोसो गुरै खालामनानै आवगायबोनाय मानसिफोरखौ आं नुदों You are blessed brothers, you are blessed sisters who are here. मोनजाग्रा फंबायफोर मोनजाग्रा बिब' बिनानावफोर नोंसोरो बोर होनो होजानाय बोर गोनां मानसिफोर I see more people coming out. गोबां मानसिफोर फैगासिनो दंबावो आं Don't नुदों worry about what people think of you. मानसिफोरा नोंखौ जेखि साना बेखौ जेबो दानांजा It's between you and God. बियो खालि नोंजों इसोरजोंनिल'सो खोथा Just say, I'm sorry. नोंथाङाबो फोरबो आं दुखु मोनो आं दुखु फोरमायो I have gone too far away from you. आङो नोंनिफ्राय बांद्राय गोजानाव दाय खारलांबायमोन I have searched for my own pleasure and for my own benefit. आङो खालि गावनि लाबखौल' आंनि रंजानाय बाजानायखौल' आं नागिरबायमोन And today I'm returning to you. दिनै आङो नोंनिथिं गिदिंनानै फैफिनो फोरबो Is there anyone who wants to join? सोरबा दंबावो ना लोगो लाफानो गोसो From back, from front, anywhere, we will wait some time just for you. उनथिं थानाय बा सिगांथिं थानाय जेरावखि थाया मानो जों एसे सम होबावबाय जुदि नोंथाङा जिबनाव इसोरनि जिउनि लिंनायखौ रायज्लायनायखौ खोनादोंब्ला सिगांथिं आवगायबोदो The reason you are still alive, though you are not born again, is because of God's grace. नोंथाङा जे गोदान जोनोम जायाखैब्लाबो दिनैसिम गोथाङै दङ बे इसोरनि गेदेर अनुग्रह नोंथांनि थाखाय So many people have passed away, so many people have left the world, and you are still alive. गोबां मानसिफ्रानो संसारनिफ्राय रुंसारि जानानै थांबाय नाथाय नोंथाङा हले दिनैसिमहालागै गोथाङै थांनानै दङ And this is because God is waiting for you. बेनि खारना बेनो मानोना इसोरा नोंथांखौ अननानै लामा नायबाय थादोंमोन Yes, I see more people coming out. If God is speaking to बांसिन your heart, मानसिफोरखौ फैबाय थानाय आं नुदों नोंथांनि जिउआव जुदि इसोरनि खोथा बुंनायखौ मोनदांदोंब्ला खोनादोंब्ला and if you need to accept Christ, आरो जुदि नोंथाङा जिसु ख्रिस्टखौ नाजावनांगौ बेखौ मोनदांदोंब्ला this could be your best moment in your life. नोंनि जिबननि थाखाय बेनो नोंथांनि साबसिन सम जागोन And just pray in your heart. आरो नोंथाङा नोंथांनि गोसोजों नों बेखौ आर'ज खालाम Lord, I know you have died on the cross instead of me. प्रभु नोङो आंनि जायगायाव नोङो थैसबाय खालामबाय क्रुसखौ फांसायाव You have opened the way for me to heaven. नोङो आंखौ सोरगोआव थांनो हानाय बायदि सोरगोनि दरजाखौ बेखेवनानै होबाय And thank you for doing that for me. प्रभु बे एसे गेदेर खामानिखौ मावनायनि थाखाय नोंखौ हामबाय होनो आफा Forgive my sins आंनि पापफोरखौ नों निमाहा होदो and accept me to your family. आरो दिनै आंखौ नोंनि न'खरनि फिसा होननानै नाजावदो आफा Yes, people are still coming, and we will wait for you. We will not wait for a long time. जों दाबो मानसि फैबावनायखाय जोङो लामा नायदों नेदों नाथाय जों गोबां खालामनाय नंलिया Come, the Lord is calling. इसोरा नोंथांखौ लिंदों बेनिखायनो गोनो गोथो दाखालाम फै God says, those who are carrying heavy burdens, those who are burdened by the sins of this world, इसोरनि रावा बुङो जायफ्रा पापनि गिलिर बिबानजों बोसोन जानानै मेंग्लिनानै दङ नोंसोरो आंनि खायाव आंनियाव फै come to Him, बेनियाव फै and He will give you rest. नोंथाङा जिसुनियाव फैयोब्ला नोंथाङा जिसुनिफ्राय जिरायहोनाय मोनगोन He can give you the peace that the world cannot give you. नोंथाङा बेबायदि गोजोननाय सानसेखौ मोनगोन
지 선택도 성산의 질문 무마하는 베사프라 비스프라 하나야. He alone can give you the heart that the world cannot give you. 넌 이 사람에 버리 무슨 아사람에 미싱나 하여다 이거 상사람 아무로버라고 하나야. Even if you have problems that is difficult for you to carry. 넌 왜 समस्या 지 समस्या가 나타나 아로가오 왜 라바이 나는 로즈바이 나는 If you're carrying a burden that is too heavy for you. যদি নরখানে বে সমস্যা নেই নিবান তো হর সময় বানরলা রোজনুবা মেনুনি করে গিলি করে যাওয়া আছে Come. বিনিময়ে ফল Because he has carried the whole sins of the world. মাননা বিনে গাসাই সংসারে ভাব পানি গো বিয়েগো দিছাও পাঁচো খাবাই And he can carry your problem. আর বে যিশু খ্রিস্ট আনন্দি নিবান পদনে লানা হায়ে And he says he loves you. আর বিয়ে গুঙ্গে নুম বিয়ে নকো ওনে Anybody wants to join, please come with যদি সবাই ননি লানা বিয়ে সাতমরা আনানে গছে কই যায় Wherever you are, even if you don't come, if you want to pray this prayer, যদি নরহা জরবে হায়া নরহা যদিও কইনা হায়াছে কইয়াছে ওলা নরহা জেরাবন বিয়ে নরহা বেবে আরস কালা হায়ে we need forgiveness of Christ 너는 그리스도의 파편이 만나고 to be accepted by him. 믿음 와서 자네 파편 And if we do so, God will bless us. 알아서 내 가만히 그 마음을 이소라서 뭘 하면 If there is no more, I will pray. 저리 비난고 빌리압라 전 아로스 칼람라 I see people coming. 마치 그게 보니까 유대 If there is anyone who comes, we're going to close the 너희 서로가 먹으라 그제 내가 아로스 칼람라서 아르코 잡으세요 Let me pray. 아나로스 칼람네 God in heaven, 철근이 아파 thank you for being merciful to us. 내가 좀 온 강보를 딱 해놓고 한 바이 We are unworthy beings, 내가 소마이 타오 정만치 불노아 unworthy to come to your holy throne. 내가 너희 모히만이 진하선 갑자오정 얻고 있는 소마이 타오 노아 We never thought of coming to you. 내가 마브라오다고 너희 갑자오고 있는 세상아 그만 We were running away from you, 내가 너희 사이 그자 나오자가 자니 장 갑랑 바이만 but you have been waiting for us. 나타이 너희 저 내바이 타던 아파 You have been waiting till now for us, 너희 저보다 신도는 아마나 나이 동어 볼고 waiting for our returning. 너희 정리 기딩 고핀 나이코는 아마나 나이 동어 볼고 And we are coming to you now. 아르 베스 마우정 프로포 너희 지라우정 기딩 나이 프리데 Would you forgive our sins today? 너희들의 저기 바쁘고 너희 그만 하고 나파 Would you clean our dirty heart? 너희들이 महिला가 서포트하고 너희들이 사업건나 Give us a fresh life again, 너희들의 저는 가장 지옥sin 게 아파 that we may walk with you, 나대 저는 너희들 타바이 파나 하지 that we may live with you forever in heaven one day. 나대 저는 산세성을 너희들 조가면이 타게 실고 나대 감이 회나 하지 Forgive our sins, 너희 바쁘고 너희 마하거든 and let us go back home with peace and eternal life. 아래 너희들 거베다이가니 파이전이 높으라오 너희 그저 나의 알았느니 어느정도 거리에서 너희의 지본 코라만의 통편하거든 And I pray for our whole congregation, for those of them who have committed their life to involve in mission. 알아서는 여기 서방 조선나이 너희 비사포르도 나의 만치 브라더의 가오거니 지본 보고 너희 도서를 하면에 가까이 마하가라는 때가 지름 탈라바이 I pray that you will give them the courage to give everything in the hands for you, Lord. 아나로 사람을 보고 아빠와 자네 비서를 매번이 너희에게 내 벌써 비서 너희 가만히 자네 자네 아하이 원파나 하이 And may there be explosions of missions in BBCA from 자네 there. 그러고 너희 파일라만에 너희 BBC요 너희 비션 가만히 너희 라이전의 가만히야 방수를 방패지라대 너희 가만히 아빠 We ask this in the name of the Lord and Savior Jesus Christ. 영배 아우스거전이 사수로 바사이게 여러분 지수 그리스도의 몸을 비례해 Amen. 아멘